Dat ass ëmmer witzeg, wann d'Leit eis ukucken a mengen, mir wären déi gréissten Asien, mee eigentlech si mer, mir si mega cool. Tja, dat maache mer eben hei mat der. Dat sinn déi, déi an der Stad gewielt hunn. Oh jo, genau, esou kritt een ëmmer, duerch Opfale kritt een ëmmer Fame. Sex sells, business kills, sell your soul. Christophe, hei, gudde Marlboro Classic Hiem. Ma ech hunn Marlboros Classic Ja, ech och. Déi si gäil, ne? Absolut. Ech net. Absolut. Ech hunn, ech hu mäi schonn, also den een hunn ech scho puer Joer, deen ass nach ëmmer perfekt. Den anert hunn ech mer elo als wäisst Hiem nei kaf, well et an de Solde war. Ah, weis mol Déi bëssen sinn, eis schéi déi si Stad. wierklech perfekt. Mega gäil. Déi ginn net futti oder sou. Zwar si gutt geschnidden, zwar bleiwe gutt Ja, sëtzen. ganz genau. Du Das kanns fett ginn, si Schleichwerbung, passen allez der awer komm, nach film mol ëmmer. bëssen eis Schleichwerbung hei Stad. fir Marlboro Classic, ok. Zigarette ka jo jiddwereen dovunner halen, wat e wëll. Ech fëmmen net, mee. Christophe, wat häls de vu Marlboro als Zigarettemark? Ass et eppes oder ass et näischt? Bah, ech beäntwerten déi Fro mol eng Kéier ganz net schleifwerbungstechnesch. Ok, ech hoffen dir wësst wou mer hinner ginn, ne? Denis, ziel mer eppes iwwert de Bus hei. Also dat doten ass e voll elektresch bedriwwene Bus, dee komplett schwul ausgesäit. Dat ass zwar wierklech e bësse schwul, de Bus. Wëllt der eng awesome Tab maachen? Ja. Scheiss Hippien. Maat se nach eng Kéier, ech hunn et net gesinn. Scheiss Hippien. Ja, dir sidd drau. Oh Mamm, de Fändel ass net schéin. Roude Léiw géing e méi schéin maachen. Ja, ech fannen de Roude Léiw och vill méi schéin. Roude Léiw als Zeeche vun der Monarchie. Ech fannen, all Mënsch seet esou, jo d'Monarchie ass esou schäiss an esou. Ech fannen d'Monarchie ass gutt, well mir sinn ee vun den eenzege Länner op der Welt, déi iwwerhaapt esou eppes hunn. Well wa mir de Grand-Duc net hätten, hätte mer iergend e President oder esou, wäre mer eng Republik, oh, la République du Luxembourg, hein? Dat wär dach mega ultra Mee assi. Monarchie, dat, dat hieft sou eist, als, eist hochnäsegt Dénges an d'Lut, Ja, oder? ech fannen och. Deng Hipster-Schung net? Oh, elo si mer endlech erëm hei an der Sonn. Ja, mee nee, dat Ah, ass elo si mer grad gutt. endlech mol eng Kéier richteg hei. Sou, hei si mer beim Alima. Sou, ech gi lo mäin Hipster-Café drénken. Elo gi mer hei e klengen drénken. Natierlech kritt den Denis nëmme Cola. Ah, e Café. Esou. Ok, dat heescht, mir gi lo e gudde Kaffi drénken, e gudde Käffchen hei. Iced coffee. Dat géisst, wat am Geschäft ass. Ja. Dat war kee Witz. Solle mer dono e Lidd vun eis summen? Ja, kënne mer maachen. Kënne mer roueg eng Kéier maachen. Een dee summt, du méchs du méchs d'Batterie an een anere séngt. Ok, wou ass dann hei eise Kame Café? Do. Café Knopes. Ass dat den Hipster Café? Sex sells, business kills.